Matiang'i has come to Gusii abantu gete chiporoka gete cha mubwatere koboko chia moire abagaka bagusii batabwati chingenjo chingi yabona gwateba bachire komotiani aliya mune chiange jigo pimukoro chituka chiange chiga choko pimwe chiga chikoro kunga chiange choko pimu libaga arenge kogenda Matiang'i omonyene arangerie ekanso y'abagusii ali yese chianga chirichio kobekeru chire chyomugambi nande takobekerwe kera chianga echisimba konyobekeirwe bachiko bachikingibere bono gange ko ganyenge kiyo ache abe confirmed buno mugaka bw'abagusii aye weke wango gete lakini yasobo kwane libu mugusii ntobwate tayari ntogotwara tuanibere se nyumba in that conversation oletera bagaka bajire baminyokire bamo ichire bakabuya bamo install baka tikete chianga chiri choko install umonto no monto lire tumanga okoro kunyamoko modako okoro kumauto olio etu powers choko tiani omugusii na kora na gosaba ekegusii akate gukanda tariko ba involved dia semero bali yeyo yenyange ya Matiang'i abagaka gete bakanda obebo eti chianga chindeigo bakamangea komotiani bakaberoka bagaka bakagendera ko babagaka abagaka abo babwate chimbe cyokora mu bugambi boro bwe abajumbe gavana ya Gusii amona ne president yense because ye council ya ito bune yaba Gusii ekera abajumbe basirire bachiro opposition council igiye gutigara kego play a part yokoleta unity na ko kwana serikali abagusii bakole development ekara abantu bachirisiko boni gate council te kogenda is opposition na barayi bagusii na barobagenda opposition totigale bosa toganyete omochere gose toganyete ogokonyu gwechibe sansa iga ntokolerwe bintu bikorwa tangible development including roads from national government amache chinyagitari cheito ne byamana bintu binde binge kesa kukyo mugusinki anje kwekolekane kwekereke wangekyo buna boniga okobori gwechikora kwa Matiang'i kwa burukaniri abagusii paka chinyomba cha Gusii kitagete goramana iga Gusii montata yokobagayana abagaka bagusii batutukaniriye gesaku paka goikero mu muroyo umwesimigo yakwanirenga ngaba chikanso echi chabera arakalenga arakabere bono ntuma etimbare ba ukwana on behalf ye community imbare ba ukwana on behalf of the stomach ekyagera bachire as far as omuntu okuburukania mangana ayo nabante abe wingi yega ya Matiang'i baburukanire abagaka abo batiani Matiang'i njira yobokora batiani ryo mujumbo nyali bali chacho okoro kubirundu batiani ryo muntu ndokoro kubori chukura oyo koboria okobori chukura batiani ryo muntu ndokoro kugosena kibaga murugete gose mwamba korunyali bali masaba obekerwe kobi ngai gobono Matiang'i batawete naki nkanyago nchorera abantu gabunga kinga kalemeru kinga kale kirinyaga kanyago mbangira abantu abunga abachumbe bakobori chukura korugusii ekyama kya Matiang'i ekoro Jubilee ebara bange mono bono nyali bali chaje ebali 13 tutaragenda obakanire abarayi bono igoreka